Tangwi bole mwsai tongkha. Chini mwtai ri phan se rwchapmung mwsamung kwrwi khe mwtai se wngya. Goria puja phuru bo mwtai rikhe mwsanani nango. Mamita puja phuru, mamita mwtai ri phuru bo mwtai rikhe mamita mwsanani nango. Joto je rwchapmung mwsamung chwng gwdalwi tongkhe chini Tiprasa thwisa tongo. Aro le tamo chaya wngkha ba? Aboni bagwi ang belai kheno khatungo rwchapmung mwsamung nukha hwnkhe. Tang khe agi college o tongphuru rwchapmani chini college music band tongo. A music band bisingo top 10 ni singer amo khoroksa tongo. A jagao chini college band o tinta language bai ang rwchabo. Tamil, Malayalam, Hindi bai ano allow khaio chini college music band o. Rwchapkhe every year o chini inter college competition wngo chini Coimbatore zone o. Anna University under o je engineering college tongmani a jagao tin inter college competition wngo every year o. A jagao ang participate khlaio. Tinta language bai ano rwchapnani allow khaio chini principal. Kaisa Tamil, Malayalam, Hindi. Every year ang second year khe first jephuru ang trophy tunai. Abo kaisa ani langmani mukum hinwi khatungo. Tangkhe thwiyo kwrwngjak tongo rwchapmung mwsamung bai chini Tiprasa rok. Aro tongo bai chwng rwchapmung mwsamung muitu mano. Amo hai kheno kwbangma chini o jaga tongnai bisingo kwbangma talent tongo. Chwng rwchapmung mwsamungni bisingo career swnam mano, thwngmungni bisingo bo career swnam mano, kwbangma chini doctor, engineer, scientist wngmani karibo. Kwbangma chini Tiprasa sikla rok sak kaham, kha kaham, tong kaham tong khe, drugs ni chalai tong khe, jotono jani jani imangno mukthang khlaiwi, chini dophani imangno mukthang khlaiwi, chini sakni family ni naikol manwi, kaham khe naikolwi, chini somajno chwng kuchuk kwplai khlai mano. Aboni bagwi specially tini o je program songchanai no ang belai belai kheno pai phlai hambai ma rwo. Chini Tulashikhor amchaini joto lukurokno, Asrambari ni joto lukurokno tini khoroksa khoroksa khe ang belai kheno kha kaham yapharo. Tini aswk program kaham khlaiwi chini sikla chalairokno drugs ni phiyokna bagwi je awareness khlaimani, aboni bagwi ang khoroksa sikla wngwi ang belai kheno khatungo. Haino hai chini bubagrano belai belai kheno hambai ma rwo. Bubagrani je thansani mari, bubagrani thansani mari bisingtwi chwng tini teibo thansa wngwi kwrang wngwi bubagrani samplio tongwi chwng bubagrani je one last fight choba chwng kwplai wngna bagwi jotono tiyar ma tongnai. Nini bagwi aswk situng, haino hai bwskango chwng teibo rwchapmung mwsamung nailainai joto kha baksa phan baksa yak baksa khlai. Omono ani kaisa request tongnai, chwng thansa ma tongnai, thansani phanno rangni phan phan paiya, abo chwng muitu ma darwngnai, thansano chwng salsa kwplai wngnai. Aswkno haino, aswkno situng, haino hai. Jotono no hambai riwi, chini program lua jirinai rok jotono hambai riwi, chini Honorable Deputy CM no pai phlai hambai riwi, ani kok sama aswk din situng, jotono no hambai, thansa ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, hambai.